All rise, Mr. Speaker. Mersi. Bonzour tou Manm Onorab e bonzour nou piblik ki pe swiv nou. Mersi pour zwenn nou ankor enn fwa pour en semenn travay. Nou a konmans avek nou Order Paper e Madanm Clerk, prezantasyon papye. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour tou bann Manm ek tou dimoun ki alekout. Papye ki pe ganny prezante se maten i SI 98 of 2021, Notification of Proposed Reclamation of Cascade under Section 6(2) and 3 of Cap 106. Mersi Mr Speaker. Mersi. Nou a osi fer Public Bills First Reading. Mersi Mr Speaker. This Act may be cited as the Seychelles Infrastructure Agency Act 2021. This Act may be cited as the Seychelles National Youth Council Amendment Act 2021. This Act may be cited as the Employment Suspension of 13th Month Pay Act 2021. This Act may be cited as the Seychelles Qualifications Authority Act 2021 and shall come into operation on such date as the President may, by notice in the Gazette, appoint. E dernyen se, this Act may be cited as the Seychelles Agricultural Agency Repeal Act 2021. Mersi Mr Speaker. Mersi Madanm Clerk. Avek sa nou a pas lo Private Notice Question. E Madanm Raporter i ava apel Minis, silvouple. Wi, Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou koleg Onorab. Mr Speaker, permet mwan pour raise en matter la ki en dimoun pe anvoy mwan en demann mesaz mon pe gannyen ek bann dimoun ki pe montre pour dir i annan en keksoz ki a call into disrepute e cause en infringement lo privilez mon bann Manm lo mon kote latab. Mr Speaker, mon seryezman kondann aksyon lapolis pour dir ki dan en levennman ki ti pe pase Sanmdi, organize par United Workers Seychelles, ki ti napa laprouvasyon oubyen notis pa ti'n ganny donnen, e ki bann dimoun ti pe partisip ladan dan en fason ilegal. I annan Manm Lasanble ki'n partisip ladan, e lefe ki Manm Lasanble i partisip ladan, sa pe call into question the office of the MNA, pour dir ki sa bann MNA pe partisip dan en keksoz ki ilegal. E sa i pa korek, e ki lapolis pa devret fer bann statement koumsa, san ki regard bann facts e levidans ki annan devan pour montre ki ti annan en approval, me ki lot kote, bann dimoun ki'n vin lo lot kote, savedir bann dimoun ki reprezant parti LDS, ti napa Okenn notice, no approval pour zot vin devan Lorloz. Parey United Workers Seychelles ti annan. OK. Mersi. Onorab Pillay, mon pa pou adres sa pwen ki ou'n leve la. Si ou le mon al pli lwen ki sa, donn mwan en keksoz an ekri e mon regarde ki annan ladan e mon ava adrese. Mersi. Sorry? En proposal? Non, zis ekri mwan ou. OK? Mr Speaker, mon ti pe demann ou as a proposal ki relax standing order e demen mon met en PNQ e nou anmenn Minis pour Internal Affairs e nou anmenn lapolis anndan e nou demann zot kestyon lo sa size. Ekri mwan avek ou proposal e mon a regarde, mon a donn ou en repons dan lazournen. Mersi, fodre pa nou pas laverite, Mr Speaker. Mersi, silvouple, mon'n koze. Onorab Cosgrow, wi. Mr Speaker, mersi. Bonzour, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan follow up lo sa ki LOTO in dir. Me, eskiz mwan. Onorab, konman... Eskiz mwan, Onorab Cosgrow. Mon'n fini dir Onorab Pillay ki mannyer nou pou prosede. Sa matter in ganny settle. Mersi bokou. I a fer parey mon'n dir li. Mersi. Nou ava apel Minis pour Private Notice Question. Mersi. Onorab Cosgrow, mon pe call ou to order. Nou'n fer sa pwen. The matter is settled. You keep quiet, you keep quiet or leave the room. Mersi. Onorab Georges, mon pa oule repas lo sa pwen ankor, silvouple. Si i lo la, mon a dir ou mersi bokou, nou a kontinyen. Mersi, Onorab Georges. Nou a pas lo Private Notice Question, Onorab Pillay. E Minis Jean-François Ferrari, Designated Minister, mersi pour ou prezans, byenveni dan Lasanble, e mon war ozordi ou'n vin ou tousel, san lapli zofisye, me mersi bokou toudmenm. Mon krwar ou prezans i ava ase. Onorab Pillay, ou Private Notice Question. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Minis Dezinyen, e ankor enn fwa, bonzour tou dimoun alekout. Mr Speaker, eski Lasanble i kapab ganny lenformasyon lo konbyen dimoun ki pou dan delegasyon Gouvernman ki pe al COP26, ki zot pozisyon e konbyen sa pou kout pei? Mersi, Mr Speaker. Mersi. Minis, ou la, wi. Minis, donn mwan en pti moman, silvouple. Mon le eksplik bann Manm en pti sanzman dan prosedir. ABC in dakor ki bann Leaders dan Lasanble, LGB ek LOTO, pou annan en dernyen pas lo bann item dan Lasanble, enkli PNQ. Alor, a komansman ozordi, Leader Lopozisyon pou rezerv son bann kestyon siplemanter pou dernyen. LGB pou ganny posibilite pou li pas en pwen si i santi pou dir i neseser pou son kote pou fer sorti. Me lareg i reste ki kestyon siplemanter par lezot Manm i reste limite dapre letan ki nou annan. E ozordi mon anvi termin sa sesyon kestyon 10 er. Mersi. Minis, eskiz mwan pou met ou en pti gin retar, kontinyen avek ou repons. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. E bonzour tou bann Manm Onorab e tou dimoun ki alekout bomaten. Mr Speaker, kestyon Leader Lopozisyon i konsern partisipasyon nou pei dan konferans COP26, pli presizeman, konbyen dimoun ki pou partisipe, ki zot pozisyon e konbyen eski sa deplasman pou kout pei. Mr Speaker, pour tou dimoun ki'n swiv nouvel enternasyonal sa detrwa dernyen zour, i kler ki COP26 i sanmenm sa aktivite enternasyonal ki pli enportan ki pe deroule dan lemonn an se moman. COP, setadir Conference of Parties, i 26yenm konferans enternasyonal lo sanzman klima. E lemonn antye i ganny envite pour tou pei fer tande son lavwa. Sa i enkli bann pei ki responsab pour resofman nou planet, me osi bann pei ki viktim sa resofman lemonn. Mr Speaker, Lepap François in apel sa konferans, konferans dernyen sans. E in pret en lekspresyon ki ganny servi, ki'n deza ganny servi par Onorab Naidu pour reklanmen ki bann gouvernman i fer sanzman radikal dan fason ki zot pe dirize e lo aksyon ki zot pe pran an relasyon avek nou lanvironnman. Lepep in osi envit bann pei pov pour lev zot lavwa e bann pei ris pour met aksyon la kot dan lepase zot in met zis zoli parol. Bann syantis, bann filozof, bann anvironnmantalis, bann biznesmenn, lazenes lemonn, bann madanm, bann responsab tou larelizyon pe zwenn ansanm dan en menm lavwa pour lans sa gran lapel pour met en fren avek resofman nou planet, pour pran bann mezir pour anpes lanmer monte e ed bann pei ki dan gran soufrans an konsekans sanzman klima. Parey Minis Lasante dan Gouvernman Sesel, Minis Peggy Vidot i kontan dir ler i pe koz lo pandemik COVID-19, "Nobody is safe until we are all safe." Lo sa planet ki nou partaze avek tou lezot imen, lezot plant e zannimo, napa okenn group ki sen e sof si i kontinyen annan dimoun ki pe perdi zot lavi e zot gannyen akoz lefe sanzman klima. Enn bann keksoz enportan pour remarke, se ki bann pti pei parey Sesel pe ganny en plas vreman enportan dan COP26. Lavwa Sesel in sitan ganny byen tande ki Prezidan Ramkalawan in ganny loner pour adres konferans an direk lo bann televizyon lemonn antye, zis apre Prezidan Lanmerik Joe Biden e zis avan Prezidan Lafrans Emmanuel Macron. Sesel i en sanpyon lanvironnman e son plas in finalman ganny rekonnet konman en portparol pour larestan pti leta zil. Se pour sa rezon ki partisipasyon Sesel ti sitan enportan Glasgow. Mr Speaker, mon pa oule krwar alors ki kestyon Onorab Leader Lopozisyon in ganny depoze devan Lasanble akoz i pe kritik partisipasyon Sesel dan sa gran konferans. Mon pa oule krwar ki Leader Lopozisyon i pli enterese pour konnen konbyen larzan pe ganny depanse, konmsi dapre li i mal ki Sesel pe anvoy en bon delegasyon dan sa konferans enportan. Mon pa oule krwar ki pour ou, Leader Lopozisyon, e pour ou parti, i pli enportan pour kont larzan ki nou pe depanse pour al Glasgow, plito ki kont sa bann benefis ki nou pou gannyen ler nou egzize avek pei ris pour aksepte zot fot, pran zot responsabilite, akoz se zot ki responsab pour deteryorasyon lo nou lakot e dega otour nou bann zil. Mon pa oule krwar, Onorab, ki ou, konman en manm dan en parti ki'n deza, avan ki nou ti vin dan Gouvernman, ou bann leaders ti pe koz for dan sa deba enternasyonal lo sanzman klima. Mon pa oule krwar ki ou pa preokipe par sanzman klima. Finalman, mon pa oule krwar ki pour ou, tou keksoz e tou desizyon ki sa Gouvernman i pran, i merit ganny kritike, zis akoz dapre ou, tou desizyon sa Gouvernman i mal, menm sa dernyen desizyon pour anvoy en delegasyon enportan kot COP26. Non, Onorab, mon pa oule krwar ki politik in ariv koumsa ozordi dan Sesel. Plito, mon oule krwar ki ou kestyon se reelman en lokazyon ki ou'n trouve pour aplodi pozisyon ki Prezidan Ramkalawan pe defann lebra kase o nivo enternasyonal. En pozisyon an defans nou lanvironnman, parey de lezot Prezidan Sesel oparavan ti fer. Mon prefere krwar plito ki ou ava dakor ki proteksyon lanvironnman e lalit kont sanzman klima se de keksoz ki napa balizaz politik, ki napa balizaz ekonomik. Ki sa se en size kot tou zanfan Sesel i merit annan en consensus e ki nou tou nou merit siporte. Alors, si se sa lobzektif ou kestyon, mon remersye ou pour donn mwan loportinite, lo lapar Prezidan Ramkalawan, pour donn ou detay sa delegasyon enportan ki aktyelman pe partisip dan COP26 Glasgow. Delegasyon Prezidan i konm swivan: Prezidan li menm, Minis Zafer Etranzer ki'n met en kantite lenerzi pour organiz travay nou delegasyon. Minis Finans ki'n prepar nou largimantasyon finansyel e ekonomik. E osi Minis responsab pour sanzman klima, Minis Flavien Joubert. Avek Prezidan, i annan son Press Secretary e Sef Protokol State House. Avek ou permisyon Mr Speaker, mon pa pou donn detay laranzman sekirite pour Prezidan, akoz sa pa permet. Mon kapab donn sa lenformasyon an ekri, me mon kapab deza asir Lasanble ki napa okenn legzazerasyon dan lekip sekirite Prezidan, akoz Prezidan i en dimoun byen rezonnab lo bann kestyon sekirite. Depans pour tiket e lotel sa group dirize par Prezidan i ganny kouver anba laliny Bidze Overseas Travel ki administre par State House. En pti presizyon par kont, pour Minis Flavien Joubert, mazorite fre son deplasman i ganny kouver anba finansman UNDP. Menm laranzman pe ganny fer pour de zofisye dan Departman Sanzman Klima, enn dan Komisyon Lenerzi e enn dan Departman Lekonomi Ble. Sa i kouver esansyelman par UNDP parey mon'n dir. I reste aprezan en group 10 spesyalis ki sorti dan diferan lazans otonom ouswa endepandan e zot depans i ganny kouver swa par Commonwealth, Labank Santral, Lorganizasyon Meteorolozi Enternasyonal, TNC, The Nature Conservancy, e United Nations Fund for Climate Change. En manm delegasyon pou sorti kot Lanbasad Sesel, Lonn. Dan sa group i osi annan en ansyen Minis Seselwa ki annan bokou leksperyans dan negosyasyon bann kestyon lanvironnman e li osi se en lorganizasyon anvironnmantal enternasyonal ki pe finans son deplasman. Mon osi annan lenformasyon ki ansyen Prezidan Danny Faure i osi annan plan pour asiste COP26, me tou lendikasyon i montre ki i pou kouver tou son fre deplasman li menm. Pour rezimen Mr Speaker, dan sa delegasyon anviron 21 dimoun, zis 7 dimoun ki zot fre pe ganny peye atraver Consolidated Fund. Pour en levennman sitan enportan, mon trouve ki sa i vreman, vreman rezonnab. I montre ki parey sa Gouvernman in dir e i souvan repete, sak sou ki ganny mete dan nou lanmen pour nou okipe, nou fer li avek bokou prekosyon. Mon fek temwanny partisipasyon Sesel dan enn pli gran levennman enternasyonal ankor, Expo 2020. E mon satisfe pour raporte ki laba bann depans pe ganny fer avek bokou prekosyon. E se pour sa rezon ki ler nou'n fini travay apre en long lazournen, nou bann reprezantan e nou bann travayer, zot ganny drwa konman bann bon travayer pour relax en kou avek en zoli kontredans san ki okenn dimoun i ganny maltrete lo rezo sosyal. Sif depans final pour nou partisipasyon, Mr Speaker, pour nou partisipasyon dan COP26, mon napa sa sif final la konmela. Si Leader Lopozisyon pa satisfe e si i bezwen plis detay, mon pare pour fer li ganny tousala an ekri de ki bann sif final in pare. Mersi Mr Speaker. Mersi. Mersi Minis. Mon pran kestyon siplemanter bann Manm. Onorab Loze. Minis, mic silvouple. I bon la. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Minis. Minis, mon le konmans par reasir ou ki nou annan bon lentansyon avek sa kestyon ki nou'n poze. Nou annan bon lentansyon akoz nou pe zis fer nou fonksyon zerans lo larzan Lepep Seselwa, parey ou ti fer avek tou bon lentansyon letan ou ti asiz lo sa kote. E nou kestyonnen senpleman akoz zot vwayaze, zot reprezant Sesel, apre nou war zot pe donn bal. Bon, Minis, mon kestyon, Eski ou panse ki i pou annan en proper buy-in dan bann desizyon ki ganny pran par COP, par bann gran pei devlope sa voyaz? Konpare avek sa ki ti arive avek COP Paris an 2015, ki apre nou'n vwar serten pei pe renez lo zot bann komitman ki zot ti'n pran. So, en pti pei parey Sesel, nou ale avek bonn fwa, nou attend, be set apre i pa nou ki vir ledo avek bann desizyon ki'n ganny pran par COP. Be vi ki nou'n ale, nou'n partisipe avek tou bon lentansyon, eski ou santi bann gran pei pou onor zot komitman sa voyaz? E mon kontan ou'n rekonnet ki pandan 43 an, nou'n fer Sesel vin en sanpyon lanvironnman, Minis. Mersi. Mersi, Minis. Ou annan en kestyon pou reponn, Minis? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon krwar kestyon orizinal i lo lekel ki pou partisipe, konbyen pou koute, e non pa lo bann outcome sa konferans. Alors, mon mazinen pou dir Onorab ti pe zis fer en statement e i ok alors. Mersi. Bon, ok, si ou napa repons lo son kestyon, mersi Onorab Loze. Bon, mon napa lot lanmen ki'n leve. Onorab Georges. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, bonzour Mr Speaker, bonzour Minis, bonzour tou bann Manm e dimoun ki pe ekout nou. Minis, mon ti a kontan de presizyon, silvouple. E mon pou les sa komanter donn bal ater dan sa rigol kot i merite ete. Premyerman, konbyen Manm an tou i annan ki pe asiste, e ladan konbyen ki pe ganny funded par Gouvernman? Dezyenmman, eski ou kapab konfirm avek sa Lasanble, ler Prezidan i vwayaze pou bann vwayaz enternasyonal e ki ganny peye par Gouvernman Sesel, dan ki klas ki i vwayaze? Mersi. Mersi Onorab Georges. Minis. Mersi Mr Speaker, mersi Onorab. Onorab, parey mon'n eksplike, i annan set delege ki ganny fully funded par anba laliny Bidze International Travel ki ganny dirize par Biro Gouvernman. I annan osi kat manm sa delegasyon ki pe ganny partly funded par UNDP e partly funded par Gouvernman Sesel. E parey mon'n dir pli boner, pour Minis Joubert, i osi parey, e son lotel i ganny peye par Gouvernman Sesel, me tou son bann lezot depans i ganny pran an kont par UNDP. Donk lo 21, mon kapab dir set fully funded, apre i annan enn de pti bout ki mon krwar mazorite i bann depans i fer par UNDP. Lo kestyon klas vwayaz, Onorab, napa personn ki vwayaz first class Sesel, menm pa Prezidan pa vwayaz first class. Lareg ki nou aplike, se ki en zofisye Gouvernman ki vwayaz mwens ki 5 erdtan, i fer li dan ekonomi. Sof byensir pour Prezidan, akoz i pa apropriye, e Prezidan i o minimum i deplas dan klas biznes. Ou ava apresye Onorab ki ler en dirizan i annan en kantite rankont, e nou konnen ki mannyer kalandriye Prezidan i ekstrememan sarze, e i konmans fer son rankont imedyatman ki i ariv dan son destinasyon. Alors i neseser ki i konfortab e ki pe deplase pour ki sa bann rankont i prodiktiv. Me selman mon ti a kontan ensiste lo en pwen, Onorab. Se ki sak fwa sa bann delegasyon, sa groser delegasyon i deplase, nou fer tou nou posib pour nou rod bann partner ki siport nou avek bann fre ki nou bezwen fer dan sa bann deplasman. Akoz Sesel napa sa kantite larzan, alors i annan kantite lorganizasyon enternasyonal, bann lorganizasyon lanvironnman, par egzanp isi, the Nature Conservancy, ki pare pour ed nou dan sa bann deplasman. Alors sa i bann prekosyon ki nou pran pour nou fer sir ki depans i reste minimum posib. Mersi Onorab. Mersi Minis. Nou aprezan pran kestyon siplemanter, Leader Lopozisyon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, non, mon pa oule krwar ki Minis Ferrari, ki Minis dan Gouvernman LDS, ansyen Manm FPAC, ansyen Chief Whip LDS ki asiz lo kote latab, pe sey vin dir ek mwan ozordi pa demann kestyon lo ki mannyer Gouvernman i depans larzan. Non, mon pa oule krwar ki Minis Ferrari pe dir mwan i ok ozordi ki whilst nou pe dir ek Seselwa fer sakrifis. Minis in fer sa statement. Ou pa bezwen repet sa ki in dir. Me selman Cabinet Minis pe danse Dubai. Ou le pas ou kestyon siplemanter, silvouple? Mr Speaker, Mr Speaker, sanmenm sa rezon akoz sa bann kestyon. Retourn lo size kestyon, please. Mon lo size kestyon, mon akoz li ki'n anmenn sa dan son larepons. Mersi. An pasan, mon le dir ek Minis, Minis, eski ou le stand by sa statement ki personn pa travel first class dan Gouvernman? Mon le zis met sa devan ou, akoz si ou pe stand by sa statement, prepar ou, en. Ok, i a reponn sa dan ou kestyon. Mon pral lo kestyon, Mr Speaker. Mon premye kestyon. Se, silvouple, lord dan Lasanble. Mr Speaker, mon kalm, Onorab Pillay, kontinyen. Fer dezord, fer dezord, lot kote latab. Kontinyen, Onorab Pillay. Mr Speaker, mon le demann Minis. I fer trwazyenm kestyon oubyen katriyenm kestyon ki mon anmenn devan Lasanble, ki mon demann Gouvernman en sif lo en depans ki'n ganny fer. Sa ti konmans avek trip lo zil pour bann anbasader. In konmans avek bann trip ki'n annan lo bann lezot zil ankor. E la sa fwa si ler mon vin demann depans lo COP26, Gouvernman pa kapab dir mwan konbyen depanse, me i kapab donn mwan konbyen dimoun ki pe ganny sa. So, Minis, eski ler Gouvernman pe plan sa bann vizit aletranze, eski sa i ganny fer san en Bidze ki zot dir zot pa pou desot sa Bidze, oubyen eski lapros i se ki zot zis depanse, apre ki zot pou gete konbyen zot in depanse? Sa ki ou pe dir mwan, ou dir mwan ou pa kapab donn mwan sif. Dezyenmman, ou'n dir nou pou dir i annan zis 21 dimoun ki al COP26. Eski Minis i stand by sa statement ki i annan zis 21 dimoun ki pe al COP26? Trwazyenm kestyon regarding bann larepons ki ou'n donn nou. Nou fek vwar en gro delegasyon al Expo 2020 Dubai. Ok? Nou pa pe koz lo merit sa levennman nou. Nou pe koz lo grander delegasyon, bann dimoun ki'n al laba. In annan en depans ki'n ganny fer. Prezidan Larepiblik i sorti Expo Dubai, kot i ti kapab fer en sel al Glasgow, i redesann Sesel, fer lot depans, apre pour li al Glasgow. Mon kestyon i se ki dan preparasyon itinerer bann dimoun, bann zofisye Gouvernman ki pe al sa bann levennman, eski napa en preparasyon ki ganny fer pour koup e minimiz depans ki nou kapab peye, zisteman akoz Gouvernman in dir ek tou dimoun pour fer sakrifis? E eski Minis pa krwar ki ler dimoun i war portre bann Minis pe danse dan en lotel Dubai, i pa fer zot demann kestyon lo akoz zot pe fer sakrifis, be Minis pe danse Dubai? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Minis, ou repons. Onorab, en enstan. Onorab dan lasal laba, silvouple. Gard la, Onorab Woodcock. Nou annan en sesyon ki pe deroule la, silvouple, ekoute, reste silans. Minis? Ou annan mikro? Atann en pti moman. Nou a sey. Pa marse menm? Ah, vwala. Byen. Vwala. Ok, Mr Speaker, mersi bokou. Mon ava sey reponn sa bann kestyon. Mr Speaker, premye kestyon, i demande si mon kapab konfirmen ki i annan 21 dimoun dan sa delegasyon. Mr Speaker, mon kapab konfirmen pour dir i annan 21 dimoun dan sa delegasyon. Se sa lalis dimoun ki mon'n gannyen e ki devan mwan. Mon'n aprann bomaten menm ki i posib ki annan en Manm Lasanble ki pou osi deplase e ki son bann fre deplasman pou ganny pran an sarz par Commonwealth. Me sa mon mansyonn sa avek tou prekosyon akoz mon napa bann lenformasyon final lo la. Donk sa i lo kestyon bann Manm ki pou ale. Dezyenm kestyon, eski i annan okenn dimoun ki dan Gouvernman ki mars, ki travel first class? Mr Speaker, ler mon dir dan Gouvernman, mon koz lo Konsey Minis, e dan Konsey Minis napa personn ki vwayaz first class. In annan en pratik, in annan en pratik dan lepase kot serten Sef Egzekitif serten lakonpannyen piblik in swazir pour zot vwayaz first class. Me sa i en pratik ki nou pe dekouraze, nou pe aktivman dekouraze, akoz nou pe demann tou bann o zofisye pour zot servi sa fasilite vwayaz avek bokou diskresyon. Mr Speaker, mon pa anvi al tro bokou lo kestyon Dubai. Me selman mon ti a zis, mon krwar i enportan pour dimoun konnen ki Sesel ti ganny reprezante o nivo kiltirel par plizyer group ki ti vin anim bann sesyon travay dan Expo, bann sesyon linogirasyon, bann National Day Sesel, e in annan bokou artis ek mizisyen. E mwan konman en Minis dan sa Gouvernman e mon bann koleg Minis, a sak fwa ki nou annan lokazyon pour nou ankouraz nou bann artis, nou ankouraz zot. E se egzakteman sa ki nou'n fer e ki nou'n partisip avek zot pour nou montre lemonn kisisa ki nou, nou annan pour ofer. E sa mon mazinen pour dir, Onorab Leader Lopozisyon, ou devret kapab aplodi sa bann artis. Pa bezwen pran en pozisyon kot ou pe dekouraz sa bann artis ganny en sans pour zot montre zot talan atraver lemonn. I enportan ki nou donn zot sa loportinite. E mwan konman en Minis dan sa Gouvernman, mon pa'n ezite dan tou bann fonksyon, dan tou bann fonksyon ki'n annan pour mwan kapab partisip e pour mwan montre pour dir mwan osi mon kapab dans Ti Galo oubyen mon kapab dans en kontredans. E sa i enportan e i pa devret lev okenn lakoler lo kote Lopozisyon. Akoz nou pe fer promosyon nou kiltir e nou pe fer promosyon nou pep, e sa i en keksoz ki enportan pour nou fer. Par kont, sa ki enportan pour kekfwa pour Leader Lopozisyon konnen, se ki mazorite, enkli mon deplasman e deplasman Prezidan Dubai, ti ganny pran an sarz par Expo atraver bann linisyativ ki Gouvernman UAE in pran pour finans en bon pe bann bout dan sa levennman ki Sesel in partisip ladan, bann depans Sesel e osi bann depans pour plizyer lezot pei. Donk in vreman, mon kapab dir ki si mon le, la mon annan en sif ki mon kapab partaz avek Leader Lopozisyon, se ki ler nou ti premye tann bann bidze pour Dubai, nou ti pe koz, nou ti pe ganny dir apepre 10 milyon roupi pour fer sa aktivite. E sa i aktivite lo 6 mwan. E mon kapab dir ou ki Cabinet ti fer sa sif desann, ariv pa anba 3 milyon roupi pour en prezans 6 mwan, kot i annan plizyer dimoun, mon krwar apepre 6 a 7 dimoun ki an permanans Dubai dan nou stand, ki pe montre vizibilite nou pei atraver lemonn. Donk nou'n fer en kantite zefor e avek en pti gin larzan, byen mwens ki nou ti'n ganny demande, byen mwens ki nou'n ganny demande, nou'n fer en aktivite ase remarkab. E mwan mon ti ava, konmsi lo lapar sa bann dimoun ki vreman pe travay tre, tre dir, mon ti a kontan mwan, Leader Lopozisyon, ki kekfwa ou pran sa lokazyon pour aplodi zot en pe. Konmsi annou aplodi kot i byen, Annou pa zis rod bann pti lipou partou kote. I annan bann bon travay ki pe ganny fer. Mon konpran, i enportan ki toultan nou fer sir ki nou pe tyeke, nou fer sir ki tou keksoz pe deroul byen. Me i annan bann bon travay ki pe ganny fer. Konmsi mon ti a kontan ou sorti dan sa lespri ki ou'n ladan kot ou war bann nanm partou, ou war bann voler partou, ou war bann labizer partou. Sorti ladan e antre dan en monn kot i annan bann bon keksoz ki pe ganny fer, i annan dimoun onnet dan sa gouvernman, i annan dimoun onnet dan sa pei ki pe fer en travay vreman bon pour Sesel. Alors, sa i mon trwazyenm kestyon. Mon konnen ti annan en katriyenm, me mon pa, a wi, katriyenm kestyon sete lo si Prezidan ti'n al direk Glasgow. Onorab, deplasman Prezidan Dubai ti ganny fer, parey mon'n dir, anba en finansman ki ti ganny met a dispozisyon Sesel par UAE. E tou sa bann fre ti ganny fer, tou sa bann laranzman ti ganny fer endepandaman avek COP 26. E tou sa bann laranzman pour Dubai ti'n fini ganny pran an kont e ti'n fini ganny kalkile avan COP 26. Donk i pa annan okenn lefe. Me selman, mon'n demande bomaten avek en travel agency si i ti pou kapab sanz sa bann travel arrangement. I dir mwan premyerman non, i pa ti pou kapab sanze. E ki si Prezidan ti'n al direkteman Glasgow sorti Dubai, i ti pou plis letan deor e son tiket ti pou kout bokou pli ser. Alors, nou'n swazir laranzman ki bokou pli ekonomik pour Sesel. Mersi. Mersi. Onorab Pillay, si ou annan en klarifikasyon lo ou kestyon, mon a permet ou pran laparol. Mon remind ou, question time i pa en lokazyon pour antre dan en deba avek Minis. Silvouple, klarifikasyon. Mersi. Mersi Mr Speaker. Ou'n servi sa mo klarifikasyon, mon le klarifye en misapprehension. Premyerman, ki mon pa pe dekouraz okenn artis mwan. Mon kestyon i senp, mon pe veye kwa ki gouvernman i fer e ki i fer li dan lespri ki li in dir i pe fer. E sa se ki si nou pe fer sakrifis, nou tou nou fer sakrifis, e sa i enportan e ki ou bezwen konpran sa. Dezyenmman, Mr Speaker, mon le reiterate ankor enn fwa, e pou fer dernyen fwa mon dir sa Minis, eski ou le stand by sa statement ki napa okenn zofisye gouvernman ki pandan sa dernyen mwan in travel first class lo en avyon sorti Dubai? Si ou le stand by sa statement, mon napa problenm. Eski ou le stand by sa statement? Minis in reponn sa kestyon de fwa. Mon pa war nesesite ki i reponn en trwazyenm fwa. Me selman si i bezwen reponn, Minis, reponn e nou a terminen la, silvouple. Mr Speaker, mon ti a kontan dir ki mwan, mon'n vwayaz zis en fwa depi ler mon'n vin Minis. E se ler mon'n al Dubai, mon pa dan tou bann avyon, mon'n donn ou prensip, lareg ki gouvernman i travay avek, ki mannyer, lekel ki benefisye dan ki kalite servis, ki kalite klas ki zot travay. Sa mon'n donn ou ki nou prensip. Mwan mon pa lo avyon pou mwan gete lekel ki anbark devan oubyen lekel ki anbark deryer. Alors, nou prensip, mon repet ankor, nou prensip se pou mwens ki 5 erdtan, ou pa al ni dan business class, ni dan first class. Plis ki 5 erdtan, si ou pe al lwen atraver lemonn, ou kapab benefisye avek en tiket business class, me selman pa tou dimoun ki pran sa bann loportinite. An sa ki konsern bann artis, mon ankor pe espere, Onorab, ki ou donn zot en lanmen akoz sa ki zot in fer Dubai i vreman en keksoz eksepsyonnel e ki si ou ti la, mon pa konnen si ou annan sa talan, me si ou ti la, ou osi ou ti pou sot lo floor pou ou kapab akonpanny zot, akoz se koumsa ki nou, nou Kreol, nou selebre nou kiltir, nou selebre nou bann aktivite e nou partaz zot avek lemonn. Mersi bokou. Mersi. Onorab Pillay, silvouple gard en pe lord. Minis, mersi bokou pou ou repons. Nou'n ariv a lafen. Nou'n ariv a lafen kestyon. Mon remersye Minis pour son partisipasyon e mon swet li bon depar. Madanm Clerk, nou a pran en poz teknik pour sanitizing. Si ou a kapab sinyal ou staff, silvouple. Mersi. Avan nou pran poz teknik, mon pe reviz nou lord biznes en pti. Wi, Onorab Pillay, mon bezwen ekout ou. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon les rapel ou ki ou'n ti'n dir nou pou pran PNQ ziska 10 er, ou ti le fini by 10 er. Nou annan Manm lo mon kote latab ki'n lev lanmen ankor, ki pa'n ganny sans demann kestyon. Mersi. Mon le zis remind ou, Mr Speaker, tre kalmeman, ki Minis in fer serten commitment devan Lasanble e ki mon annan tou lentansyon, tou lentansyon pour kontinyen met presyon ki sa bann commitment i ganny onore, ki nou ganny tou sa bann lenformasyon. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mon repons lo la, e mon le fer li kler pour bann Manm. Mon ti eksplike ki PNQ pou termin avek lentervansyon bann Leaders dan Lasanble. Avan mon ti pas zot laparol, mon ti dir mon napa okenn lezot Manm ki'n lev lanmen, alor nou a pas lo bann Leaders. Personn pa ti'n lev lanmen. E mon'n anons sa prosedir, mon'n swiv li. Onorab Cosgrow in lev lanmen apre, e sa ti ava en eksepsyon, e mon fatige donn eksepsyon apre eksepsyon letan mon'n fer en prosedir. That's it. Mersi. Bon, nou pou sanz, eskiz mwan, mon bezwen sanz prosedir. Mon le eksplike ki mon ti'n dir Minis Derjacques ki pou pran Bill premye, mon ti'n demann li pou ariv isi 10 er. E i lo son semen, i pa ankor arive. Alor mon bezwen respekte sa. Nou pou pran en pti poz teknik e pou nou retournen 10 er. Avan nou fer sa, mon annan en pti item ki mon le pase e mon demann bann Manm pou tenir zot plas en pti moman. Sa ki mon le adrese, se pwen leve Merkredi pase par Leader Lopozisyon konman matter of privilege, an referans avek statement Prezidan Ramkalawan lo koneksyon drog e Manm Lasanble. Leader Lopozisyon ti sit Standing Orders, me i pa ti presize ki order i ti pe fer referans avek. Alor, akoz mon pa ankor konn tou Standing Orders par ker, mon'n bezwen al repas ladan. Order 40, byensir, i donn Manm permisyon pou lev en matter of privilege. Me sa ki mon bezwen konnen an plis, se ki matter e kote i ganny adrese dan Standing Orders oubyen okenn lot regilasyon ki kouver travay Lasanble. An sa ki konsern pwen ki Leader Lopozisyon ti leve, setadir statement ki Manm Lasanble i kapab annan koneksyon avek drog, mon'n war Order 59(7)(2), me sa i aplik pou Manm selman. E mon site, "A member shall not impute improper motives to or make a personal charge against another member except upon a motion calling into question the conduct of the member." Referans i klerman pou Manm e non pa pou okenn lot personnalite ki adres sa Lasanble. Dan en lot kote, mon'n osi remark Order 58(5), ki mon krwar i relevan e mon site, "The conduct of the President, Vice President, Speaker, etc., shall not be referred to except upon a motion moved for that purpose." Sa i fer referans avek the conduct of the President. Dan son sans etrwat, conduct i fer referans avek sa ki Prezidan i fer, me dan son sans larz, conduct i osi aplik pou sa ki Prezidan i dir e mannyer i dir li. E sa order i dir nou kler, "The conduct of the President shall not be referred to." An tou ka, sa ki relevan pour mwan la, se ki sa order i endik en lentansyon kler, the spirit of the law, parey nou dir. E sa, se ki nou pa la pour nou ziz Prezidan oubyen tir defo dan son statement. Mon pa'n war okenn lot referans dan Standing Order oubyen lot regilasyon ki kontredir sa. Alor, konm napa baz pour mwan konsider size ki Leader Lopozisyon in leve, napa okenn komanter oubyen okenn spekilasyon lo statement ki Prezidan i fer. Alor mon ruling se ki mon napa nanryen pour mwan konsider ki en privilez Lasanble in ganny afekte. Sa i mon ruling e i final. Leader Lopozisyon, ou a ganny en kopi mon ruling. Nou pou pran en break la pour le moman. Point of order, wi. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, menm ruling ki ou'n servi, menm order ki ou'n servi pour donn baz ruling, i dir ki conduct Prezidan, Manm Lasanble osi. So eski ou pe dir mwan pour dir a stranger in the house, ki Prezidan i ete sa moman, i ganny drwa fer en statement ki call into question the conduct of en Manm Lasanble? Akoz ou pe konmans en move presedans la. En move presedans. E si ou kontinyen ek sa presedans, Mr Speaker, i paret pour dir Legzekitiv napa respe pour Lasanble. E mwan pour mwan, mon pou stand kont sa. Ou'n fini fer point of order? Mon krwar ki ou lenterpretasyon sa order i kler. Ki si ou pe enterpret li pour Prezidan, ou bezwen enterpret li pour Manm. Whilst ki mwan mon pa kapab demann en keksoz an relasyon conduct Prezidan, Prezidan osi pa kapab anmenn en charge kont conduct Manm Lasanble. Bon. I mars tou le de kote. Ou'n fer ou point of order, Onorab Pillay. Mon repons pour sa point of order i sa ki dan mon ruling. I reste parey. Mersi bokou. Nou a pran en poz la e nou a repran travay 10 er, me selman apre nou a pran nou poz regilye. Mersi.